Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux oc, meih maiv haih zoux nyei yiem tin-dorngh, fai gorngv yietc nyungc dongh meih mv haih zoux nyei yiem wuov tin-dorngh. Yie naaic taux mbuo nor, mbuo gorngv maaih ziex nyungc nyei lorqc. Nyei nor mbuo mv haih zoux yiem wuov tin-dorngh, mv baac ih hnoi mbuo mangc muonc dongh yietc nyungc, dongh yietc nyungc dongh mbuo mv haih zoux yiem tin-dorngh. Mv nyungc se haaix nyungc? A'jang mbuo haiz baaux mv deix nzung camv gorx, mbuo gorngv taux gorngv mingh zunh kuv fienx, mingh zunh kuv fienx. Tin-Hungh mbuox mbuo zuqc mingh zunh kuv fienx. Mbuo gorngv taux yie oix zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo gorngv taux gorngv Tin-Hungh paaiv mbuo mingh zunh ninh kuv fienx. Yietc nyungc meih mv haih zoux nyei yiem tin-dorngh se haaix nyungc? Matv^taai Sou 28 zaang 18 yiemc mingh taux 20 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. 18 yiemc ninh hnangv nor gorngv oc. Corc mbuo buatc nzengc nor mbuo juangc jienv doqc. Matv^taai Sou 28 zaang 18 yiemc mingh taux 20 yiemc. Aav dangh yie doqc camv yiemc mv baac naaiv benx jiez gorn nyei yiemc. Yesu daaih fatv deix mbuox ninh mbuo, Yiem lungh yiem ndau yietc zungv hatc maaz, Tin-Hungh jiu bun yie mi'aqv. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Die, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Jangx jienv oc, yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Ninh nqa'haav laai nyei waac mbuox mbuo, Yesu paaiv nqa'haav laai jiex nyei waac mbuox mbuo, oix mbuo mbuox mienh taux ninh nyei kuv fienx. Nor mbuo juangc jienv daux gaux oc, liuz mbuo hoqc taux yietc nyungc dongh mbuo mv haih zoux yiem wuov tin-dorngh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, meih mv daan paaiv meih nyei sai-gorx, meih nyei gong-zoh mbuo, mv baac meih paaiv nyei waac bun taux yie mbuo doic-doic mienh, fingx-fingx mienh. Weic zuqc doic-doic mienh, fingx-fingx mienh, ninh mbuo sienx Ziouv nyei waac, ninh mbuo cingx daaih yietc doic mbuox jiex yietc doic, mbuox jiex yietc doic, cingx daaih maaih doic Janx mbuox taux yie mbuo Iu-Mienh taux kuv fienx. Zaangc Diex, fih hnangv nyei yie mbuo duqv zipv longx jiex nyei kuv fienx, longx jiex nyei zingh nyeic. Yie mbuo mv haih siou jienv weic yie mbuo ganh hnangv, mv baac yie mbuo yaac oix zuqc mbuox mienh borqv jienv mingh taux dieh doic mienh, bun Ziouv nyei kuv fienx hiaangx jienv mingh, jangv jienv mingh, borqv jienv mingh taux dieh doic mienh, bun ninh mbuo haih haiz kuv fienx, bun ninh mbuo haih zipv kuv fienx, haih zieqv duqv ninh mbuo zeix daaih wuov dauh Ziouv, zeix ninh mbuo wuov dauh Ziouv. Yie mbuo yaac laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, bun yie mbuo maaih qangx daaih naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh. Yie mbuo yaac jangx taux ziex norm dorngx ninh mbuo qiemx zuqc nyei, ziex norm deic-bung ninh mbuo maaih ziex nyungc. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Ziouv gengh longx haic bun yie mbuo. Meih goux longx haic yie mbuo. Meih zoux goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv, goux longx haic yie mbuo mienh. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie mbuo jangx taux ziex norm deic-bung ninh mbuo maaih ndau dongz, ndau haanz, maaih ziex nyungc nyei ninh mbuo qiemx zuqc. Maaih deix ninh mbuo gengh dangx donx dangx douh, liemh mv maaih nyanc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, mv baac bun yie mbuo mv duqv kuqv daux gaux weic ninh mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en yaac fih hnangv nyei bun ninh mbuo haih maaih qaqv, haih maaih en, haih diev duqv dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, bun ninh mbuo hnamv taux tin-dorngh nyei jauv, hnamv da'nqaang hingv nyei jauv. Mv gunv yiem naaiv seix zaangc ninh mbuo zuqc buangh zuqc nyei sic, mv baac bun ninh mbuo haih hnamv duqv, haih diev duqv, weic zuqc ninh mbuo hnamv taux nqa'haav hingv nyei jauv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, tov Ziouv Singx Lingh njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo haih mangc taux yiem naaiv mingh 1000 hnyangx nyei ziangh hoc, yiem naaiv mingh haih 100 hnyangx nyei ziangh hoc, yiem naaiv mingh 10000 hnyangx nyei ziangh hoc, bun yie mbuo haih mangc taux wuov ndaangc nyei jauv, liuz bun yie mbuo haih ziangh yiem ih zanc, haih ziangh daaih weic haih buangv, haih dunh yunh dongh Ziouv heuc yie mbuo ziangh nyei. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Norm hoc-dauh naaiv yietc nyungc jienv nyei hoc-dauh bun taux yie, yie gorngv taux oc, meih maiv haih zoux nyei yiem wuov tin-dorngh. Maaih camv nyungc nyei mbuo maiv haih zoux oc, mv baac yietc nyungc yie mangc taux muonc aqv. Se gorngv nyungc zeiv oc, se gorngv meih taux tin-dorngh mi'aqv nor, haaix nyungc dongh meih maiv haih zoux? Yiem naaiv mingh 100 hnyangx fai oc, mbuo maaih deix kouv lunx nyei deix, yiem naaiv mingh 1000 hnyangx fai, yiem naaiv mingh 10000 hnyangx fai oc, maaih haaix nyungc gengh longc jienv bun mbuo nyei maengc? Maaih haaix nyungc maaih jaax-zinh bun mbuo nyei maengc? Maaih haaix nyungc maaih eix leiz bun mbuo? Mbuo naaic gaax taux naaic oc. Maiv gunv mbuo ndongc haaix butv-zoih, ndongc haaix guai, ndongc haaix maaih mengh hoc yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv mingh 100 hnyangx, yiem naaiv mingh 1000 hnyangx, yiem naaiv mingh 10000 hnyangx, yiem naaiv mingh 10000 hnyangx, dongh mbuo maaih nyei naaiv seix zaangc maiv maaih haaix nyungc maaih eix leiz. Weic naaiv mbuo zuqc hnamv taux oc, se gorngv mbuo taux tin-dorngh mi'aqv oc, haaix nyungc dongh jienv bun mbuo, haaix nyungc dongh mbuo mv haih zoux, dongh wuov ih zanc mbuo haih zoux nyei, mv baac taux tin-dorngh mbuo mv haih zoux fai mbuo mv zuqc zoux aqv. Mbuo hnamv daaih naaic liuz nor, wuov zuqc hnoi mbuo zuqc mangc gaax, dongh Yesu ninh njiec daaih benx baamh mienh ziangh hoc, ninh cau fiem taux haaix nyungc. Haaix nyungc daaih dongh wuov ninh cau fiem taux, mbuo yaac zuqc cau fiem taux wuov nyungc jauv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, yietc nyungc naaic mbuo maaih naaic, mbuo maaih kuv fienx. Kuv fienx naaic hnangv jangx forv-zeih bun taux forv nor. Forv naaic ninh guon jienv, mv maaih forv-zeih mv haih koi mv nqoi oc. Hnangv mbuo nyei cie, mbuo nyei biauv, mbuo maaih ziex nyungc. Meih mv maaih norm forv-zeih nor, meih mv haih koi nqoi naaiv deix dorngx. Mv baac mbuo nyei kuv fienx naaic hnangv nor, mbuo oix mingh tin-dorngh, ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv nor mingh. Ging-Sou gorngv, se gorngv mv maaih mienh zunh mbuox taux ninh mbuo, ninh mbuo mv haiz kuv fienx. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv hnangv nor sienx kaux Tin-Hungh. Wuov zuqc hnoi naaic ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv mingh tin-dorngh wuov diuh jauv naaic hnangv haaix nor mingh, hnangv haaix nor haih mingh taux wuov diuh jauv, mbuo hnangv nor haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv forv-zeih nor haih koi nqoi wuov diuh jauv weic zuqc Yesu zoux jauv, mbuo haih mbuox ninh taux wuov diuh jauv. Yie mv hiuv duqv ih zanc mbuo, yie sienx gorngv mbuo haaix dauh maaih nzengc GPS mi'aqv oc. Dongh norm ga'naaiv mbuo an jienv mbuo nyei cie, liemh mbuo mv hiuv duqv mingh haaix norm dorngx nor, mbuo zatv jienv liuz ninh mingh. Jiex daaih norm leiz-baaix oc, maaih dauh doic nor, ninh gorngv, Meih daaih nziaauc nyei biauv maah, meih mv gaengh daaih jiex nyei biauv niaa. Nor yie gorngv, Mbuo yie haaix? Ninh gorngv, Uv, yie jiex lomc go deix nyei. Yie gorngv, Yie mv mingh jiex naaic. Ninh gorngv, Yie gorngv mbuox meih fiev maah. Yie gorngv, Mv zuqc fiev lorqc, yie maaih norm ga'naaiv GPS. Yie mingh haaix ndau baac yie zorqv jienv meih nyei deic zepv nor, yie fiev jienv njiec mingh nor, liuz nor yie mingh taux haaix ndau baac yie haih lorz duqv buatc meih. Ninh gorngv, Mv baac meih jangx jienv oc, yie mbuo biauv nor maaih i diuh jauv. Zorqv meih mangc naaic meih mv muangx nongx nor, mv diuh jauv nor daaih taux nor, nie-mbung hnangv. Meih yaac zuqc mangc nongx deix, maaih jienv ga'naaiv yiem la'bieiv camv haic, yie wuov wuom-domh haaix. Yie gorngv, Ov, mv zuqc caux, zuqc caux, yie maaih jienv norm ga'naaiv, norm ga'naaiv duqv haaix oc. Yie daaih mv muangx ninh gorngv benx oc, liuz yie mborqv jienv ninh nyei biauv nyei deic zepv an jienv wuov hnangv. Yie niouv jienv cie mingh, yie daaih gan jienv naaiv mingh gorngv daaih haih lorz duqv buatc naaiv norm ga'naaiv mbuox yie mingh liouc, mingh zaaix, mingh mbiaauc, mingh ziex norm dorngx hnangv nor gorngv jienv heuc yie mingh oc. Wuov zuqc hnoi yie mingh jienv nyei ziangh hoc mingh taux wuov liuz, mv norm dorngx gorngv mbuox yie, Ov, bieqc naaiv, bieqc naaiv, bieqc zaaix, bieqc zaaix nor. Bieqc zaaix oc. Liuz yie bieqc liuz, wuov zuqc hnoi mangc mv jangx mangc oc, muangx jienv naaiv liuz mangc mv nangc mangc jauv, muangx jienv naaiv gorngv jienv oc, liuz mv jangx mangc jauv haih njunh daaih nyei cie oc. Ninh gorngv liuz mangc buatc ga'ndiev buonc janx ninh gorngv nqemh mienh jiex ninh mbuo biauv ga'hlen, niouv cie siepv haic mbung ninh mbuo biauv liuz ninh mbuo zoux diuh domh hueih zun daaih oc, jiex naaic, jiex ninh mbuo gaengh ndaangc jauv naaic deix dorngx daaih. Liuz yie laaic duqv nyei cie ga'ndiev hnangv nor waaic nzengc bei nor, yie cuotv maengx mingh dingh jienv mangc haih njunh daaih liuz mangc mv buatc haaix nyungc daaih corc zuqc ga'ndiev hietv hnangv. Yie taux ninh biauv mingh oc, yie gorngv, Ov, mbuo naaiv biauv ga'sie jauv naaic naaiv hnangv nor naaiv, maaih hnangv nor hnoi niouv. Ninh gorngv, Yie gorngv mbuox meih jangx meih mv muangx yie oc. Yie gorngv mbuox meih mv muangx, yie gorngv yie mbuo biauv naaic corc meih jiex mingh ganh diuh jauv nor, meih yangh ganh diuh jauv daaih naaic mv benx nie-mbung, benx cement nyei jauv. Mv baac meih yangh nie-mbung daaih naaic hnangv nor, yie gorngv heuc meih mv duqv yangh diuh jauv, meih ganh mv muangx nongx. Yie gorngv, Ov, yie daaih laaic duqv yie maaih GPS daaih mv zuqc muangx meih oc. Meih gorngv yie haiz nyei mv baac yie daaih mv muangx. Yietc diuc naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, hnangv norm ga'naaiv faix nyei fai mbuox mbuo jauv. Naaiv oc, ninh gorngv taux mingh haaix norm jauv, norm jauv ninh gorngv mbuox mingh zaaix mingh mbiaauc, mingh zaaix mingh mbiaauc taux naaiv zuqc ngau. Mv maaih norm dorngx gengh lorz mv buatc mienh mbuox taux naaic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo hiuv duqv kuv fienx nyei mienh aah, mbuo hnangv nor, hnangv forv-zeih nor, hnangv norm GPS nor, haih mbuox mienh. Mbuo mv zeiz jauv oc, mv baac mbuo haih mbuox mienh taux jauv mingh taux tin-dorngh. Gorngv Yesu se zoux zien leiz, zien jauv, cuotv liuz sienx kaux Yesu, maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Mbuo hiuv duqv gorngv sienx Yesu duqv yietc liuz nyei maengc fai duqv mingh tin-dorngh. Naaiv daaih gengh benx kuv fienx bun taux ninh mbuo oc. Gengh jienv haic dongh bun mbuo gorngv taux gorngv mbuo zuqc zoux nyei. Weic zuqc Yesu paaiv mbuo mingh zunh kuv fienx, mingh zoux zorng-zengx. Maaih deix gorngv, Yie mv haih zunh kuv fienx, mv baac zoux zorng-zengx. Weic haaix nyungc meih duqv sienx Tin-Hungh? Sienx liuz Tin-Hungh, Tin-Hungh meih nyei maengc hnangv haaix nor? Meih zoux zingh ginx, zoux zorng-zengx, mbuox taux sienx Tin-Hungh mienh maaih haaix nyungc eix leiz. Yesu paaiv mbuo oc, nqa'haav laai jiex nyei waac ninh paaiv mbuo, mbuo ninh gorngv taux gorngv, weic zuqc jienv bun ninh, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv yietc nyungc ga'naaiv dongh mbuo mingh taux tin-dorngh mbuo mv haih zoux. Yie gorngv taux gorngv meih maiv haih zoux nyei yiem tin-dorngh. Yietc nyungc meih maiv haih zoux. Se gorngv dongh norm ziangh hoc mienh maaih qiex nyei, mv gunv mienh nyei maengc hnangv haaix nor baac, meih maaih qangx mbuox ninh mbuo taux kuv fienx. Ninh mbuo mv sienx mv baac meih mbuox ninh mbuo taux kuv fienx oc. Mv baac se gorngv dauh mienh aah, ninh qiex dangx wuov zanc, ninh nyei, Tin-Hungh nyei en bun taux ninh nyei maengc naaic ziangx mi'aqv. Ninh mv haih aengx duqv njoux aqv, se gorngv ninh mv sienx Tin-Hungh. Mv baac ninh maaih qiex ziangh hoc, ninh qiex mv gaengh dangx nyei ziangh hoc naaic, mv haih zaih bun ninh. Mv zaih bun ninh oc, mbuo corc maaih qangx mbuox taux ninh. Yiem wuov tin-dorngh oc, mbuo mv haih zoux yietc nyungc. Yietc nyungc mbuo mv haih zoux yiem wuov tin-dorngh naaic se mbuo maiv haih mbuox mienh taux kuv fienx. Mbuo mv haih mbuox mienh taux kuv fienx, mbuo yaac mv qiemx zuqc mbuox mienh taux kuv fienx. Weic zuqc yiem wuov tin-dorngh nyei mienh yietc zungv benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc yiem wuov tin-dorngh mienh yietc zungv benx sienx Tin-Hungh mienh, mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo leih go Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo nyei gong yiem naaiv seix zaangc gengh jienv haic bun mbuo mbuox mienh taux kuv fienx. Yiem naaiv mbuo maaih qangx mbuo buangh zuqc mbuo nyei muoz-doic, haih nziaauc doic, ziex nyungc doic. Mbuo maaih qangx gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv mbuox taux ninh mbuo. Weic zuqc ninh mbuo mv mangc taux, weic zuqc ninh mbuo nyei maengc naaic ninh mbuo mv mangc taux 100 hnyangx yiem naaiv mingh. Ninh mbuo mv mangc taux 1000 hnyangx yiem naaiv mingh. Ninh mbuo mv mangc taux 10000 hnyangx yiem naaiv mingh. Ninh mbuo mv mangc taux 10000 hnyangx yiem naaiv mingh. Ninh mbuo mangc taux minc zinh nyei ziangh hoc, mangc taux ih gitv lungh ndiev. Ih hnoi ziangh, ih hnoi gorx-yiem duqv mi'aqv. Yie nzuonx seix yie mv hiuv haaix nyungc. Mv baac Tin-Hungh mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh oix mbuo hiuv duqv kuv fienx nyei mienh, oix mbuo mbuox ninh mbuo, bun ninh mbuo haih hiuv duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv haaix nor haih duqv yietc liuz nyei maengc? Weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo maaih ziangh hoc, mbuo zuqc gaanv jienv mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv. Weic naaiv jienv nyei oc, mv daan gorngv mbuox mienh taux Tin-Hungh kuv fienx, yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei nzuih, yiem pienx, yiem computer, yiem fangx nangh fai mbuo norm-norm maaih qangx naaic, mbuo zuqc mbuox mienh taux kuv fienx. Sienx sienx oc, Tin-Hungh bun ninh mbuo ginv. Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei ndoqc Dorn, sienx naaic zuqc ginv. Mv baac mbuo nyei gong mbuo zuqc mbuox. Weic naaiv oc, jaaix jiex nyei zingh nyeic mbuo haih bun mienh. Jaaix jiex nyei zingh nyeic mbuo haih bun mbuo nyei muoz-doic oc. Jaaix jiex nyei zingh nyeic mbuo haih bun mbuo nyei doic, se Tin-Hungh nyei kuv fienx, mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv. Gorngv taux tin-dorngh oc, jienv nyei gorngv taux naaiv bun mbuo mangc taux. Liuz mbuo mangc taux buo nyungc jauv, weic haaix nyungc mbuo maiv haih zunh kuv fienx fai zoux zorng-zengx yiem tin-dorngh. Yietc nyungc paaiv nor, jienv jiex bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, yiem naaiv Ging-Sou naaiv oc, maaih mbuo mienh nyei janx nyei waac heuc gospel, kuv fienx oc. Yiem naaiv kuv fienx naaiv yiem Matv^taai Sou, Maako Sou, Lugaa Sou, Yo^han Sou caux jienv Gong-Zoh Sou. Mv deix biaa buonv Ging-Sou naaiv, buonv-buonv maaih yietc yiemc Ging-Sou dongh Tin-Hungh paaiv heuc mbuo zunh kuv fienx. Yesu paaiv mbuo mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx da'yietv nyungc nor. Weic naaiv mbuo zuqc zoux, weic zuqc yiem tin-dorngh mbuo maiv haih zoux aqv. Yiem naaiv seix zaangc mbuo maaih qiex ziangh hoc mbuo zuqc zoux. Yiem Matv^taai Sou 28 zaang, 18 yiemc taux 20 yiemc oc. A'jang yie doqc jiex daaih ninh gorngv, yiem lungh ndiev oc, yiem yietc zungv liemh lungh liemh ndau, yietc zungv nyei hatc maaz Tin-Hungh jiu bun Yesu mi'aqv. Weic naaiv oc, mbuo zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh. Njaaux wuov joux waac naaiv jienv nyei oc, mbuo zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx, dengv Die, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Mv daan gorngv njaaux ninh mbuo hnangv oc, mv baac hnangv nor zoux oc, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc, mv zeiz ei deix hnangv, ei nzengc. Ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Jangx jienv oc, yie yietc liuz caux mbuo yiem taux maanc gouv maanc doic fai setv mueiz. So Tin-Hungh naaic ninh zanc-zanc caux mbuo yiem, ninh oix mbuo mingh mbuox mienh taux kuv fienx, njaaux ninh nyei waac mbuox mienh. Mv deix ei deix baav hnangv, sienx liuz Tin-Hungh oix ei mv dien, oix ei mv dien, oix ei mv dien. Mv deix naaiv oix nyei hungh hec ei nyei, mv deix mv aqc haic bun yie mv oix ei, mv zeiz. Ninh heuc mbuo njaaux ei nzengc Tin-Hungh nyei waac. Yiem Maako Sou Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo oc. Yesu gorngv, Maako Sou 16 zaang 15 yiemc, Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, ninh gorngv, Yesu mbuox ninh mbuo, Meih mbuo oix zuqc mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx mbuox maanc mienh. Yiem Lugaa Sou 24 zaang 47 mingh taux 48 oc, ninh gorngv, Oix zuqc dengv ninh nyei mbuox, oix zuqc dengv ninh nyei mbuox, Yesu nyei mbuox oc, mingh zunh mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor, goiv ninh mbuo hnyouv guangc zuiz, ziouc duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Oix zuqc yiem, ninh gorngv, oix zuqc yiem Ye^lu^saa^lem Zingh jiez gorn zunh cuotv hnangv maanc guoqv maanc fingx. Meih mbuo zoux naaiv deix sic nyei zorng-zengx mienh. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, oix zuqc zunh mbuox mienh taux kuv fienx, mbuox ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Ninh gorngv njaaux mienh ei nzengc Tin-Hungh nyei waac. Mv daan hnangv, Tin-Hungh paaiv mbuo mingh gormx lungh ndiev. Yiem Lugaa Sou ninh gorngv mbuo zuqc mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih sienx Tin-Hungh. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv doix-doix mienh, fingx-fingx mienh, nyungc-nyungc mienh, dongh ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo zuqc gengh goiv hnyouv guangc zuiz. Goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh oc. Mv haih gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh mv baac corc zoux jienv zuiz mingh. Weic zuqc naaiv naaic doix-dekc taux Tin-Hungh fiem-fingx, naaiv yaac doix-dekc taux dongh Ging-Sou njaaux nyei jauv. Da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang ninh gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh mienh maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Yo^han Sou naaiv maaih leiz gorngv mbuo mv ndorpc, mv baac maaih leiz gorngv mbuo maiv haih zanc-zanc zoux jienv zuiz mingh. Yo^han Sou 20 zaang 21 yiemc oc, ninh gorngv taux, Yie nyei Die hnangv haaix nor paaiv yie mingh, yie yaac hnangv wuov nor paaiv meih mbuo mingh. Mbuo buatc nyei Die bun Dorn njiec daaih njoux mbuo, mbuo zuqc mingh mbuox mienh hnangv naaiv duqv njoux. Gong-Zoh Sou da'yietv zaang da'betv yiemc ninh gorngv, Mv baac Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv Singx Lingh nyei qaqv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh gormx Yu^ndie caux Saa^maa^lie Saengv, aengx mingh gormx mingh jomc lungh ndiev tengx yie zoux zorng-zengx. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zipv Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv mbuo mingh yiem naaiv Redding, yiem naaiv Shasta County, yiem naaiv California, fai yiem Meiv Guoqv deic-bung, fai yiem mingh gormx lungh ndiev oc, mbuo zuqc tengx Yesu zoux zorng-zengx. Naaiv jienv nyei oc, mv gunv mbuo mingh haaix norm dorngx baac, mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo mv maaih ziepc nzaangc jaax naetv jienv m'nqorngv. Mbuo mv maaih ziepc nzaangc jaax naetv jienv mbuo nyei biauv gaengh ndaangc hnangv zinh ndaangc maaih deix mienh zoux oc. Mv baac mingh taux ndau baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo benx ninh nyei zorng-zengx. Mbuo maaih qangx mbuo zuqc njaaux maanc mienh ei nzengc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zuqc zieqv duqv gorngv Tin-Hungh paaiv mbuo mingh gormx lungh ndiev. Mbuo maaih ziex dauh mbuo mv haih mingh youh lungh ndiev zunh kuv fienx oc. Mv baac mbuo nyei lungh ndiev naaic dongh mbuo buangh zuqc nyei mienh. Mbuo lungh ndiev dongh mbuo caux nyei mienh. Mbuo nyei lungh ndiev naaic dongh mbuo buangh zuqc fai mbuo hiuv nyei mienh naaic benx mbuo nyei lungh ndiev. Maaih deix mienh lungh ndiev naaic jangv deix nyei oc, maaih deix mienh lungh ndiev naaic hepc deix nyei. Mv baac dongh mbuo buangh zuqc nyei mienh, dongh ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo mv ei nzengc Tin-Hungh nyei waac zoux, ninh mbuo mv hiuv duqv goiv hnyouv guangc zuiz nyei mienh, ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh paaiv ninh mbuo mingh zunh kuv fienx nyei mienh, mbuo oix zuqc mbuox ninh mbuo ei nzengc Tin-Hungh nyei. Weic zuqc haaix nyungc mbuo zuqc mingh mbuox kuv fienx? Yiem tin-dorngh oc, mbuo mv haih mingh zunh kuv fienx. Yiem tin-dorngh mbuo mv zuqc zoux zorng-zengx. Mv baac yiem naaiv seix zaangc, yiem naaiv baamh gen mbuo zuqc zoux. Weic haaix nyungc Tin-Hungh paaiv mbuo maaih biaa yiemc Ging-Sou? Janx nyei waac heuc domh paaiv, the Great Commission, paaiv mbuo oc. Weic zuqc yiem naaiv lungh ndiev naaiv oc, yiem naaiv lungh ndiev yietc hnoi maaih 150,000 dauh mienh daic. Yiem naaiv lungh ndiev yietc hnoi maaih 150,000 dauh mienh daic. Yietc buon dorh jangx mbuo zueiz jienv zunh doz ziangh hoc nor, yietc buon maaih 108 laanh mienh daic. Yiem yie zunh doz taux ih zanc nor, maaih 1000 dauh mienh daic mi'aqv. Yiem naaiv lungh ndiev. Yiem Meiv Guoqv naaiv oc, yiem Meiv Guoqv deic-bung ganh hnangv, yietc hnoi naaic maaih 9744 dauh mienh daic. Daic mingh nyei mienh maaih i norm dorngx mingh. Ninh mbuo mingh tin-dorngh fai mingh deic nyuoqc. Duqv mingh tin-dorngh weic zuqc ninh mbuo duqv zieqv duqv ninh mbuo ganh zoux zuiz-mienh. Ninh mbuo zipv Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Ninh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh zoux nyei gong yiem ninh mbuo nyei maengc, njoux ninh mbuo, dorh ninh mbuo. Ninh mbuo sienx kaux Yesu Giduc liuz, ninh mbuo longc nza'baengx nyiemc yaac longc hnyouv sienx Yesu zoux nyei gong, ninh mbuo ziouc duqv njoux. Dongh mv deix mienh ninh mbuo daic liuz duqv mingh tin-dorngh. Qiex dangx wuov zanc sin njiec ndau, lingh wuonh duqv mingh tin-dorngh, yiem dongh Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Mv baac dongh mv sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh wuov deix, zuqc biopv jienv ga'ndiev ndau hnangv mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor. Mv baac mingh yiem yiemh gen, mingh yiem deic nyuoqc, leih go Tin-Hungh. Daic nyei mienh camv haic, maiv hiuv duqv kuv fienx, mv sienx Yesu, ninh mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc. Mbuo zuqc kuonx hnyouv, mbuo zuqc cau fiem, mbuo zuqc caux, hnangv Janx gorngv nor, mbuo zuqc concern, mbuo zuqc care. Cau fiem taux ninh mbuo nyei maengc, cau fiem taux ninh mbuo jauv. Se gorngv mbuo caux mv dauh mienh zuoqc gorx, mv baac mbuo mv mbuox taux ninh mbuo taux kuv fienx oc, mbuo hnangv naaiv haih buangh Tin-Hungh gorngv, Ziouv aac, wuov zanc yie haih zoux nyei, mv baac ih zanc yie haih zoux, mv baac ninh mbuo duqv leih meih, weic zuqc yie mv nqoi nyei nzuih, yie nzauh jienv ninh mbuo mv oix yie. Yie gorngv mbuox mbuo, yietc hnoi maaih 150,000 laanh mienh daic yiem naaiv lungh ndiev. Cuotv seix daaih hnangv nor lorqc. Cuotv seix maaih ndongc naaic camv cuotv seix nyei, mv baac nzuonx seix nyei mienh, cuotv seix daaih nor mbuo corc maaih qangx haih ginv Yesu nyei, mv baac nzuonx seix mienh se gorngv ninh mv sienx Yesu, daic mingh nyei lingh wuonh naaic gengh jaaix haic bun Tin-Hungh. Weic haaix nyungc mbuo zuqc zunh kuv fienx, zuqc zoux zorng-zengx oc? Daic mingh nyei mienh nyei lingh wuonh gengh jaaix haic bun Tin-Hungh, weic zuqc ninh zeix mbuo daaih, ninh bun mbuo maaih ziangh maengc, ninh bun mbuo maaih lingh wuonh, fai mbuo mienh waac gorngv oc, maaih qiex tauv. Jaaix gorx mbuo nyei lingh wuonh naaic jaaix gorx bun Tin-Hungh, weic zuqc ninh zeix mbuo daaih, ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih zuoqc mbuo, maaiz mbuo, dorh ninh Dorn Yesu Giduc daaih zuoqc mbuo nzuonx. Weic naaiv Ging-Sou gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc, mv zuqc leih go Tin-Hungh oc. Haaix dauh sienx kaux, mbuo daic mingh oc, fai ziangh jienv ziangh hoc duqv buangh Yesu ziangh hoc, mbuo mv zuqc leih Tin-Hungh. Mbuo mv zuqc mietc fai leih go Tin-Hungh. Mbuo nyei lingh wuonh naaic yietc liuz mv daic. Mv baac zuqc mietc maaih leiz gorngv mbuo duqv leih nqoi Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo hiuv duqv zinh ndaangc maaih qangx yie horpc zuqc sienx nyei, mv baac yie mv sienx. Liuz mbuo hiuv duqv norm hnyouv nyei, mv baac ih zanc mv haih goiv hnyouv weic zuqc daic mi'aqv. En nyei ziangh hoc jiex mi'aqv. Yietc hnoi maaih mienh ndongc naaiv camv, hiuv duqv lingh wuonh ndongc naaiv jaaix bun Tin-Hungh, ninh bun ninh nyei Dorn daic weic mbuo. Yiem tin-dorngh yietc nyungc dongh mbuo mv haih zoux nyei, mbuo mv qiemx zuqc zoux nyei, se mbuo mv qiemx zuqc zunh kuv fienx, mv qiemx zuqc zoux zorng-zengx, mv qiemx zuqc zoux zingh ginx, mv qiemx zuqc mingh mbuox mienh, mv qiemx zuqc njaaux mienh ei Tin-Hungh nyei waac, mv qiemx zuqc zunh kuv fienx, mv qiemx zuqc daux gaux. Tov, weic zuqc yiem wuov tin-dorngh Yesu yiem wuov, mbuo nyei Zaangc Diex yiem wuov. Weic yiem tin-dorngh mbuo mv zuqc hnangv nor, weic zuqc yiem wuov nyei mienh haaix dauh duqv njoux nyei mienh. Mv baac ih zanc yiem naaiv seix zaangc ziangh hoc mv zeiz dauh dauh mingh wuov tin-dorngh. Weic naaiv Tin-Hungh paaiv mbuo oc. Tin-Hungh paaiv mbuo gorngv mbuox mbuo oix zuqc. Tin-Hungh bun qangx mbuo, ninh gorngv heuc mbuo zuqc mbuox mienh hnangv nor haih duqv njoux. Mv baac ih zanc Ziouv paaiv mbuo, Ziouv bun qangx mbuo nyei ziangh hoc ni, mbuo hnangv nor. Yiem Lomaa Sou Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Lomaa Sou da'10 zaang 14 yiemc taux 15 yiemc ninh gorngv, se gorngv mienh maiv gaengh sienx Yesu Giduc, ninh mbuo hnangv haaix nor heuc ninh? Ninh mbuo hnangv naaiv ceng Tin-Hungh, ninh mbuo hnangv naaiv gorngv Ziouv, se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Se gorngv maiv gaengh haiz, Haaix dauh gorngv jiex Yesu nyei jauv-louc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih sienx? Se gorngv maiv maaih haaix dauh zunh kuv fienx bun ninh mbuo muangx, ninh mbuo hnangv haaix nor haih haiz kuv fienx? Se gorngv maiv maaih haaix dauh paaiv mienh mingh zunh kuv fienx, mienh hnangv haaix nor haih haih zunh? Hnangv Ging-Sou gorngv nor, buatc mienh daaih zunh kuv fienx gengh a'hneiv haic aqv. Ninh mbuo duqv zipv kuv fienx nyei mienh, ninh mbuo gengh a'hneiv nyei buatc meih daaih zunh kuv fienx. Zoux haaix nyungc meih mbuo mv mbuox yie mbuo nziouv? Duqv zipv liuz kuv fienx mv mbuox mbuo nyei Ziouv hnangv dauh mienh nor. Zinh ndaangc oc, yie maaih dauh doic nor, zinh ndaangc ninh daaih nongc phone hnangv yie norm phone. Gorngv waac hnangv ninh mv zoux haaix nyungc. Liuz ih zanc naaiv ninh nyei phone ziangh hoc jiex mingh ninh duqv norm phone daaih, heuc iPhone nor, mbuo hiuv duqv nyei oc, ninh maaih. Liuz haaix nyungc haih zoux nzengc aqv. Ninh ih zanc yuoqv haaix ninh zatv zatv hiuv duqv mi'aqv. O, haaix nyungc cuotv daaih haaix norm dorngx, haaix norm zatv zatv cuotv mi'aqv. Ninh oix doqc Ging-Sou haaix norm dorngx ninh zatv zatv cuotv daaih Ging-Sou nyei naaic. Ninh gorngv, O, meih wuov deix ziex ziepc hnyangx yie miss, yie piatv ndongc wuov camv aac, zinh ndaangc mv maaiz naaiv nziouv aac. Yie gorngv, Meih maaiz nziouv naaiv zungv duqv mv deix nzengc mi'aqv. Ninh gorngv, Ih zanc naaiv zueiz jienv haaix dauh haih doqc Ging-Sou aqv. Ninh gorngv ninh mingh ndie-sai biauv zueiz jienv wuov zuov lauh deix mv baac mv benx haaix nyungc, ninh zueiz jienv koi ninh naaiv daaih doqc Ging-Sou duqv mi'aqv. Mv zuqc aengx dorh buonv sou mingh ndongc wuov mbienc. Ninh hiuv duqv ninh piatv haaix nyungc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac hnangv nor. Nor zorqv mbuo taux tin-dorngh mbuo mv buatc mbuo nyei doic, mbuo mv buatc haaix nor zoux haaix nyungc mbuo mv mbuox ninh mbuo nziouv. Fai maaih deix mienh naaic mbuo hiuv duqv ninh mbuo ziex laaic lauh oc, mv baac mv mbuox ninh mbuo, zorqv taux ninh mbuo gox ninh mbuo sienx Tin-Hungh oc, sienx liuz Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh en gengh longx haic bun ninh mbuo nyei maengc, zoux haaix nyungc mbuo mv mbuox yie nziouv deix aqv. Mbuo oc, yiem tin-dorngh da'yietv nyungc oc, mbuo mv zuqc qiemx zuqc zunh kuv fienx, mbuo mv qiemx zuqc zoux zorng-zengx, mbuo mv qiemx zuqc gorngv, weic zuqc mbuo mv haih mi'aqv. Yiem wuov tin-dorngh naaic weic zuqc dauh dauh mienh sienx Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc yiem wuov tin-dorngh naaic mbuo mv haih zoux naaic, mbuo mv haih jaiv sin. Mbuo mv haih jaiv sin yiem tin-dorngh oc. Maaih hnoi nor mbuo laanh laanh mienh oix zuqc souv jienv Tin-Hungh nza'hmien. Maaih i nyungc souv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc souv jienv Tin-Hungh nza'hmien, gorngv mengh dongh mbuo zoux nyei, yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih wuov hnoi, taux yiem mbuo nzuonx seix buangh Tin-Hungh yiem Tin-Hungh nza'hmien wuov hnoi, mbuo zuqc gorngv mengh dongh mbuo zoux nyei sic bun Tin-Hungh, weic zuqc ninh bun maengc mbuo ziangh, bun qiex mbuo tauv, goux jienv bun mbuo, mbuox mbuo duqv hiuv kuv fienx. Mbuo souv jienv ninh nza'hmien, mbuo mv zuqc dingc zuiz. Mbuo souv jienv ninh nza'hmien, mbuo duqv zipv zingh nyeic dongh yiem mbuo zoux nyei, mbuo zuangx mbuo siou nyei, ninh bun nyei zingh nyeic mbuo. Dongh mv sienx Tin-Hungh mienh nqa'haav oc, yiem Laauc Yaangh Sou 20 zaang 12 yiemc wuov naaic, Yesu dauh nqa'haav taux nqa'haav laai ziouc, dongh mv sienx nyei mienh, ninh mbuo zuqc buangh Tin-Hungh nza'hmien. Ninh mbuo buangh Tin-Hungh nza'hmien, ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Dingc zuiz oc, mv buonv sou koi nqoi daaih dingc zuiz dongh nqa'haav laai nzunc zinc, bun ninh mbuo yietc liuz yietc seix leih Tin-Hungh go. Mv baac yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang da'ziepc yiemc gorngv, weic zuqc mbuo yietc zungv oix zuqc yiem Giduc nyei nza'hmien bun ninh siemv. Ziux dauh dauh mienh yiem baamh gen nyei sin zoux longx fai ciouv, Giduc ziouc winh bun ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zoux nyei, mbuo duqv zuangx, mbuo duqv siou nyei, mbuo duqv nyei zingh nyeic mbuo zoux. Mbuo ceix naaic mbuo nongc haaix nyungc ceix oc? Nongc miev-nqaauv fai nongc jiem nongc nyaanh ceix, dongh mbuo zoux nyei weic Tin-Hungh naaic. Mv baac yiem Lomaa Sou 14 zaang da'ziepc yiemc gorngv oc, mbuo yietc zungv oix zuqc souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien zuqc siemv zuiz. Janx nyei waac naaiv maaih eix leiz gorngv taux gorngv zuqc dingc zuiz fai zuqc siemv zuiz. Mv baac Janx nyei waac mv zeiz gorngv siemv zuiz naaic, haaix nyungc zuqc dingc. Weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zuqc siemv, mv zuqc dingc zuiz mi'aqv. Weic zuqc Yesu yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo nyei zuiz. Ninh div mbuo nyei zuiz, ninh zuoqc mbuo yiem zuiz cuotv daaih. Mbuo mv zuqc dingc zuiz yiem Tin-Hungh nza'hmien sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac maaih weic naaiv mbuo se daaih gorngv mbuo mv haih zoux jienv zuiz mingh weic zuqc Tin-Hungh daic weic zuiz mi'aqv. Mv baac dongh mv sienx Tin-Hungh mienh yiem Laauc Yaangh Sou ninh gorngv, Yo^han gorngv, Yie aengx buatc daic mingh nyei mienh, maiv gunv hlo fai faix oc, souv jienv hungh nyei weic nyei nza'hmien, sou ziouc koi nqoi daaih. Aengx ganh maaih njunc sou koi nqoi, se ziangh maengc daan. Daic mingh nyei mienh ziouc ziux ninh mbuo zoux nyei sic ei fiev jienv wuov deix sou siemv. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc, laaic duqv mbuo zoux nyei sic naaic maiv maaih dauh hiuv duqv, maiv maaih dauh sou, maiv maaih dauh jangx zuqc. Mbuo zoux longx nyei sic Tin-Hungh yaac fiev jienv. Mbuo zoux waaic nyei sic Tin-Hungh yaac hiuv duqv nyei. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic. Weic naaiv yie gorngv oc, jienv nyei bun mbuo yiem naaiv lungh ndiev oc, weic haaix nyungc mbuo mv haih jaiv sin? A'jang mbuo gorngv taux lungh ndiev yietc hnoi maaih 150000 dauh mienh daic. Mbuo mv haih jaiv sin oc, yiem tin-dorngh naaic, se gorngv mbuo mv mbuox mienh taux kuv fienx oc. Weic haaix nyungc mbuo mv haih jaiv sin? Yiem naaiv lungh ndiev 100 gouv nyei mienh oc, maaih nduqc siec gouv dorh zien-zien sienx Tin-Hungh nyei mienh. Yiem naaiv lungh ndiev naaic, ninh gorngv hnangv nor. 100 gouv, se gorngv mbuo funx daaih yiem naaiv lungh ndiev naaic 100 gouv nyei mienh oc, maaih siec gouv dorh zien-zien sienx Tin-Hungh hnangv. Ninh mbuo gorngv 100 gouv nyei mienh naaic, maaih 50 gouv naaic, ninh mbuo mv hiuv duqv Yesu se dongh haaix dauh. Yiem naaiv lungh ndiev naaic, ndaamv-buonc mienh yiem naaiv lungh ndiev naaic mv hiuv duqv Yesu nyei mbuox dongh haaix dauh. Yiem naaiv ninh gorngv daaih hnangv 100 gouv naaic maaih 75 gouv naaic oc. Yiem naaiv lungh ndiev mienh naaic 75% fai 75 gouv nyei mienh naaic, mv hiuv duqv kuv fienx nyei eix leiz. Maaih deix naaic haiz jiex Yesu nyei mbuox nyei, mv baac mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv, mv hiuv duqv gorngv Yesu Giduc naaic benx Tin-Hungh nyei Dorn, daic weic mbuo nyei zuiz, da'faam hnoi paan-nangh daaih benx kuv fienx nyei jauv naaic, ninh mbuo mv haiz jiex. Lungh ndiev naaic hnangv nor nyei. Maiv zunh kuv fienx nyei mienh, maiv mbuox mienh taux kuv fienx nyei mienh naaic, mbuo mv haih jaiv sin, weic zuqc Tin-Hungh paaiv mbuo mingh zunh kuv fienx. Biaa yiemc Ging-Sou, yiem biaa buonv Ging-Sou naaic zoqc nyei. Naaiv Ging-Sou naaic buonv-buonv maaih fiev taux yietc nyungc jauv naaic mv maaih benx oc. Mv baac naaiv yietc nyungc naaic zunh kuv fienx paaiv taux naaic buonv-buonv Ging-Sou mbuox mbuo kuv fienx nyei sou naaic. Mbuox mbuo gorngv mbuo zuqc zunh kuv fienx. Mienh mv zipv naaic, mbuo mv haih hnangv naaiv zoux oc. Mienh mv zipv naaic, mbuo mbuox liuz ninh mbuo, ninh mbuo mv zipv, ninh mbuo yaac mv haih jaiv sin. Mbuo mv mingh zunh kuv fienx, Tin-Hungh gorngv taux mbuo, mbuo yaac mv haih jaiv sin. Weic zuqc mbuo mv muangx Tin-Hungh paaiv waac. Mv zipv kuv fienx nyei mienh yaac mv haih jaiv sin, se gorngv ninh mbuo mv oix zipv Yesu. Weic naaiv yiem Lomaa Sou ninh mbuo mv haih jaiv sin. Lomaa Sou ninh mbuo gorngv, Lomaa Sou 1 zaang 20 yiemc ninh mbuo gorngv, yiem zeix lungh zeix ndau wuov zanc Tin-Hungh yietc liuz yiem domh qaqv caux ninh mbuo nyei fiem-fingx. Maiv gunv m'zing mangc maiv buatc, mv baac Tin-Hungh bun mienh mengh mengh hiuv duqv buatc Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv ziouc bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh aqv. Ninh mbuo ziouc maiv maaih dorngx jaiv sin. Zien-zien nor, mienh mv oix sienx Tin-Hungh naaic, ninh mbuo maiv jaiv sin, ninh mbuo buatc zeix daaih ga'naaiv. Ninh mbuo mv oix zaangc zeix daaih wuov dauh Tin-Hungh, ninh mbuo zaangc zeix daaih ga'naaiv. Mv baac mbuo duqv mbuox Tin-Hungh nyei waac mengh nyei mbuox taux ninh mbuo liuz oc, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh naaic, ninh mbuo maiv dorngx jaiv sin dongh Tin-Hungh daaih ziangh hoc, ninh mbuo buangh Tin-Hungh ziangh hoc, ninh mbuo mv haih gorngv, ov, maiv maaih mienh mbuox taux mbuo. Weic naaiv yiem mbuo jiu-baang, yiem naaiv saengv, yiem naaiv mungv, yiem mbuo nyei Jerusalem, yiem Redding naaic, mv baac zoqc-zoqc mienh nyei biauv mbuo mingh taux mbuox ninh mbuo, ov, daaih muangx kuv fienx maah. Daaih muangx kuv fienx, muangx liuz ninh mbuo sienx sienx naaic yiem ninh mbuo ganh ginv. Mv baac mbuo nyei gong mbuo mbuox ninh mbuo, mbuox ninh mbuo daaih muangx maah, daaih mangc maah. Naaiv jienv nyei bun mbuo gorngv taux yiem tin-dorngh mbuo mv haih jaiv sin. Mbuo mv mingh zunh kuv fienx, mbuo mv mbuox mienh taux kuv fienx, mbuo yaac mv haih jaiv sin. Haiz liuz kuv fienx nyei mienh mv zipv kuv fienx yaac maiv dorngx jaiv sin, weic zuqc ninh mbuo mengh mengh nyei. Ging-Sou yiem naaiv ninh gorngv taux oc, Tin-Hungh yiem zeix lungh zeix ndau zeix mbuo nyei ziangh hoc naaic, Tin-Hungh bun nyungc yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo ngorc taux ninh. Bun mbuo ngorc taux ninh mv baac mbuo dorh ziex nyungc daaih dapv, laaic duqv mbuo haih dapv buangv. Mv daaih gorngv mbuo mv haih jaiv sin hnangv oc. Mbuo fungc haih gorngv oc, mbuo fungc haih gorngv gorngv mbuo mv maaih qangx. Mbuo mv maaih qangx zoux zorng-zengx fai mbuo mv maaih qangx gorngv mbuox mienh taux kuv fienx fai mbuo mv haih gorngv oc. Jaiv sin nyei jauv mbuo mv haih gorngv mv maaih qangx. Fai gorngv mv haih, yie mv haih zoux zorng-zengx aqv. Gorngv taux meih haaix nor sienx Tin-Hungh naaic, maaih haaix dauh haih gorngv oc? Haaix dauh horpc zuqc haih nyei. Yie zinh ndaangc sienx Tin-Hungh, yie mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, nyei maengc naaic gengh hnangv nor. Tin-Hungh nyei en gengh longx haic bun yie. Ih zanc sienx liuz Tin-Hungh nyei maengc naaic hnangv nor, maaih haaix dauh haih gorngv? Meih gorngv taux Ging-Sou, da'baav mienh gorngv Ging-Sou mv zien hnangv, mv baac meih gorngv taux meih nyei maengc naaic, maaih haaix dauh haih cai? Mv gunv gorngv mienh, meih gorngv mbuox Tin-Hungh nyei waac, mbuo sienx gorngv zien nyei, mienh cai, mv baac meih gorngv taux meih nyei maengc mbuox mienh gorngv, zinh ndaangc yie mv gaengh sienx Tin-Hungh naaic nyei maengc hnangv nor, yie sienx liuz Tin-Hungh nyei maengc hnangv nor, mv maaih haaix dauh cai duqv naaic weic zuqc ninh mbuo buatc meih maengc zinh ndaangc daaih hnangv nor. Zinh ndaangc naaic yie dongh nyungc mienh, ih zanc yie sienx liuz Tin-Hungh yie benx nyungc mienh, Tin-Hungh yienc nyei maengc hnangv nor. Weic naaiv oc, Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo mengh baeqc nyei. Ninh gorngv mbuo maaih qangx, mbuo horpc zuqc maaih qangx. Maaih qangx ziangh hoc mbuo zuqc horpc ziec gorngv Tin-Hungh kuv fienx. Da'yietv Bide Sou 3 zaang 15 yiemc ninh gorngv, yiem meih mbuo nyei hnyouv meih mbuo oix zuqc taaih Tin-Hungh. Se gorngv mbuo zanc-zanc taaih Tin-Hungh nyei maengc oc, mbuo zuqc hnangv nor, bun ninh zoux Ziouv. Se gorngv Tin-Hungh mv daaih gorngv taaih Tin-Hungh bun ninh zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc nyei mienh oc, oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx hnyouv, haih porv mengh bun dauh dauh oix hiuv duqv mienh meih mbuo weic haaix diuc hnangv naaiv, hnangv naaiv maaih lamh hnamv. Meih mbuo ziouc maaih waac dau, mv baac oix zuqc longc suonc hnyouv dorh leiz nyei dau ninh mbuo. Gorngv maaih leiz gorngv ninh mbuo oix hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei jauv. Ninh mbuo naaic gaax, Ov, zoux haaix nyungc meih sienx Tin-Hungh mienh meih maaih lamh hnamv oc? Mbuo haih dau gorngv, Zoux haaix nyungc yie maaih lamh hnamv? Mv gunv ninh mbuo naaic nongx fai naaic ciouv fai oc, mbuo dau longx nyei mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Mbuo mv maaih jaiv sin, se gorngv mbuo mv oix zoux zingh ginx, zorng-zengx fai zunh kuv fienx. Da'faam nyungc oc, yiem tin-dorngh mbuo mv haih zoux ziex nyungc dongh mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo haih zoux nyei. Wuov nyungc oc, ih zanc mbuo zuqc zoux dongh mbuo haih zoux nyei. Yiem tin-dorngh naaic mbuo mv haih zoux ziex nyungc dongh mbuo haih zoux nyei naaiv baamh gen. Weic naaiv mbuo zuqc zoux dongh mbuo zuqc zoux nyei ih zanc. Mbuo zuqc longc nzengc mbuo hnyouv, longc nzengc mbuo qaqv, longc nzengc mbuo za'eix, dongh mbuo haih zoux nyei. Yiem tin-dorngh oc, mbuo mv haih zunh kuv fienx, jiex gorngv mbuox mbuo. Yiem tin-dorngh weic zuqc haaix dauh yiem wuov tin-dorngh aqv, sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv zuqc zunh mbuox ninh mbuo, Yesu Tin-Hungh yiem wuov. Mbuo mv haih zoux zunh doz mienh, lengc jeiv zoux zunh doz mienh oc. Mbuo mv zuqc qiemx zuqc zunh doz yiem tin-dorngh, Weic naaiv yiem naaiv seix zaangc mbuo maaih ziangh hoc zunh nyei ziangh hoc, mbuo zuqc zunh mbuox mienh taux kuv fienx, dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv, oix ninh mbuo haiz nyei, mv zeiz dongh ninh mbuo oix muangx nyei. Weic naaiv jienv nyei bun taux ninh mbuo gorngv taux yiem tin-dorngh mbuo mv qiemx zuqc daux gaux. Mv qiemx zuqc daux gaux weic naaiv mbuo maaih qangx mbuo daux gaux weic mienh. Lungh ndorm zanc mbuo gorngv mbuo daux gaux weic mienh, haaix dauh qiemx zuqc daux gaux mbuo daux gaux weic ninh mbuo. Jangx taux dinh norm deic-bung daux gaux, mbuo buoqc zaangc baac liuz haaix dauh qiemx zuqc daux gaux mbuo yaac gunv gorngv mbuox mienh gorngv, Ov, qiemx zuqc daux gaux, heuc yietc zungv jiu-baang mienh tengx daux gaux. Ih zanc mbuo qiemx zuqc yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo haih tengx mienh naaic hnangv nor nyei oc. Mv baac yiem tin-dorngh naaic mbuo mv zuqc tengx mienh weic zuqc mienh bangc Tin-Hungh. Ninh mbuo mv qiemx zuqc nyungc-nyungc. Yiem wuov tin-dorngh oc, ninh mbuo mv qiemx zuqc hnangv nor, weic zuqc mv qiemx zuqc hnyouv, mv qiemx zuqc tov haaix nyungc, weic zuqc nyungc-nyungc maaih nzoih. Mbuo Ging-Sou ninh gorngv, yiem naaiv seix zaangc Tin-Hungh heuc mbuo, yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang 17 yiemc ninh gorngv heuc mbuo maiv dingh liouh nyei daux gaux. Mbuo zuqc daux gaux weic zuqc yiem tin-dorngh mbuo mv maaih ziangh hoc daux gaux. Yiem Gong-Zoh Sou oc, Bide wuonx jienv loh, jiu-baang tengx ninh daux gaux, fin-mienh bungx ninh cuotv daaih. Ih zanc yiem naaiv mbuo yaac zuqc daux gaux weic mienh, tengx mienh, zuqc ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Ninh mbuo maaih haaix nyungc guaax hnyouv fai maaih haaix nyungc kuonx hnyouv fai, daux gaux weic ninh mbuo weic zuqc yiem tin-dorngh mbuo mv zuqc zoux. Ih zanc mbuo maaih ziangh hoc zunh kuv fienx, mbuo maaih ziangh hoc daux gaux weic mienh, mbuo maaih ziangh hoc mingh mangc mienh, maaih ziangh hoc zoux ziex nyungc, maaih ziangh hoc caux Ziouv jiu tong. Mbuo longc oc, weic zuqc taux tin-dorngh mbuo mv zuqc zoux mv deix. Yiem tin-dorngh oc, mbuo yaac mv haih weic Yesu diev kouv, diev nyaiv, fai diev mienh ging-borqc. Weic zuqc yiem tin-dorngh oc, Yesu yiem wuov. Camv nyei mbuo yiem naaiv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo diev kouv weic Tin-Hungh fai ni, diev nyaiv weic Tin-Hungh fai ni, diev mienh ging-borqc weic Tin-Hungh, mbuo haiz mv oix zoux, mbuo haiz kungx oix caux mienh horpc hnangv. Mbuo mv oix gorngv taux zuiz jauv, mv oix taux gorngv haaix nor ziangh ninh mbuo nyei maengc, weic nzauh jienv mienh ging-borqc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo, Ging-Sou yiem Matv^taai Sou da'hmz zaang da'ziepc mingh taux 12 ninh gorngv, weic zoux ei Tin-Hungh nyei mienh, ei Tin-Hungh nyei eix zuqc mienh zoux doqc wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei Ziouv gunv ninh mbuo. Oix zuqc njien-youh a'hneiv weic zuqc yiem wuov tin-dorngh maaih domh zingh nyeic. Oix bun meih mbuo zinh ndaangc douc waac nyei mienh fih hnangv nyei zuqc mienh zoux doqc. Doic ziex doic sienx Tin-Hungh mienh, gorngv zien leiz nyei mienh zuqc mienh zoux doqc. Weic naaiv mbuo zuqc ginv gorngv zien leiz mienh, mv gunv mbuo zuqc doqc baac, weic zuqc yiem wuov tin-dorngh mbuo mv zuqc diev nyaiv, diev kouv, diev mienh ging-borqc weic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Yiem wuov tin-dorngh mbuo yaac maaih mv zuqc fongc horc. Weic naaiv yietc nyungc oc, camv nyei ninh mbuo gorngv taux fongc horc jauv. Naaiv mv zeiz gorngv, yietc norm maaih deix mienh gorngv haiz gorngv fongc horc jauv nor, laaic duqv gorngv zunh doz mienh oix longc ninh mbuo nyaanh, daaih heuc haaix zanc heuc ninh mbuo fongc horc. Yietc nyungc naaiv yiem mbuo jiu-baang naaiv, yie nyungc-nyungc yie njaaux taux naaic, yie njaaux taux yietc nyungc mengh baeqc nyei gorngv taux bun mbuo oc. Yiem norm jiu-baang naaiv se gorngv haaix dauh hiuv duqv mbuo sienx nyei jauv, bieqc muangx yiem wuov internet haiz zunh kuv fienx, mangc sou oc, sou yie fiev daaih yie njaaux sou naaic, yie gorngv haaix joux waac yie fiev nzengc yiem wuov sou dapv jienv gu'nyuoz internet. Zoux mienh mv zuqc cai gorngv mbuo sienx nyei jauv gorngv haaix nyungc jauv. Maaih dauh mienh gorngv tov njaaux deix taux naaiv weic zuqc nzauh haic oc, ninh nor nzauh taux naaiv deix jauv, mv hiuv duqv gorngv Ging-Sou haaix nor njaaux taux naaiv deix jauv. Yietc nyungc jienv oc, mbuo hiuv duqv mienh gorngv haaix dauh naaic taux gorngv mbuo jiu-baang oix hiuv duqv haaix nyungc taux nyungc naaic, mbuo gorngv, ov, mingh muangx internet, muangx yie mbuo zunh doz mienh zunh taux gorngv hnangv nor gorngv yie mbuo gu'nyuoz. Weic zuqc mv zien naaiv yietc nyungc naaiv gorngv taux oc, maaih deix mienh ninh yiem dinh norm deic-bung ninh naaic taux, nor njaaux taux norm houx-dauh naaiv haaix nyungc jienv haic, weic zuqc njaaux taux naaiv nor ninh mbuo gorngv aqc duqv bun ninh mbuo njaaux, weic zuqc ninh mbuo mienh laaic duqv gorngv ninh mbuo zunh doz mienh oix longc ninh mbuo nyaanh. Haaix zanc mingh taux jiu-baang kungx gorngv taux nyaanh. Yie gorngv taux se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac, maaih zunh doz mienh njaaux taux mbuo fongc horc jauv, mbuo gengh laengz zingh gorngv Tin-Hungh nyei en. Weic zuqc naaiv haaix nyungc oc? Weic zuqc naaiv naaic njaaux taux mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Yiem tin-dorngh naaic mbuo mv haih fongc horc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv heuc mbuo, mbuo haih ih zanc ziangh jienv coc, mbuo haih fungx mbuo nyei jaaix ga'naaiv mingh wuov tin-dorngh ndaangc. Yiem Matv^taai Sou da'luoqc zaang 19 taux 11 ninh gorngv, maiv dungx weic ganh siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv baamh gen, weic zuqc baamh gen haih jiex sioux, jiex nzingx nyei, gaeng yaac haih ngaatc waaic. Mbuo mv sienx nor mbuo naaic yie oc, mbuo hiuv duqv oc, yie hiuv duqv mienh ninh mbuo nyei nyaanh oc, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv siou jaaix jauv, mv daan zuqc gaeng, zuqc sioux hnangv, maaih ziex nyungc zuqc ngaatc waaic. Janx-zaqc yaac haih daaih betv bieqc nimc, yaac hiuv duqv maaih mienh ninh mbuo nzauh gorx muoz doic mingh haaix ndau weic zuqc maaih nyaanh nyei biauv nzauh jienv mienh haih nimc, janx-zaqc haih nimc. Mingh haaix ndau mv haih henh, mv haih bueix haaix norm dorngx. Oix zuqc weic ganh siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, weic zuqc maiv maaih janx-zaqc, maiv haih, ninh gorngv maiv haih jiex nzingx, gaeng yaac maiv haih ngaatc waaic, janx-zaqc yaac maiv haih betv bieqc nimc. Meih siou jaaix ga'naaiv yiem haaix norm dorngx, meih nyei hnyouv yaac haih zanc yiem wuov. Naaiv jienv nyei bun mbuo, yiem wuov tin-dorngh naaic mbuo mv haih fongc horc. Ih zanc mbuo maaih nyei, Tin-Hungh bun mbuo nyei, mbuo zieqv duqv naaic mbuo fongc horc bun Tin-Hungh. Naaiv yietc nyungc jienv haic mbuo haih zoux nyei. Mbuo mv haih dorh jienv mingh, mv baac mbuo haih fungx ndaangc mingh. Hnangv haih fungx ndaangc mingh oc, mbuo bun mbuo nyei nyaanh zoux Tin-Hungh gong naaic, maaih mienh laengz zingh meih nyei maengc, weic zuqc meih tengx ganh dauh mienh mingh zunh kuv fienx. Gorngv laengz zingh haic meih, meih bun dauh zinh nyaanh bun ninh haih mingh taux yie mbuo laangz zunh kuv fienx bun yie mbuo, hnangv mbuo tengx haengh douh nyei mienh oc. Laengz zingh meih bun zinh nyaanh mv deix haengh douh, mv deix haengh douh mingh taux yie mbuo laangz zunh kuv fienx. Ih zanc laaix mv deix haengh douh yie mbuo duqv sienx kaux Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh meih, meih siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh dongh naaic aqv. Buatc ninh mbuo lingh wuonh duqv njoux. Naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Yiem Lugaa Sou 12 zaang 21 yiemc, Yesu gorngv mbuox ninh mbuo oc, setv mueiz nyei waac ninh gorngv, haaix dauh kungx siou jienv ga'naaiv camv liouh ninh ganh longc, se hnangv wuov dauh butv zoih mienh hngongx mienh nor, ei Tin-Hungh mangc ninh se jomc nyei mienh. Nor mbuo baamh gen oc, mbuo laaic duqv mbuo butv zoih mbuo maaih ziex nyungc, mv baac Tin-Hungh nyei m'zing mangc buatc mbuo jomc haic weic zuqc mbuo mv siou jaaix ga'naaiv. Yiem wuov tin-dorngh naaic mbuo mv haih fongc horc. Weic naaiv mbuo nyei naaiv seix zaangc mbuo haih fongc horc nyei mbuo gunv fongc horc. Tengx nyei dorngx maaih ziex nyungc dorngx naaic mbuo gunv tengx, mbuo haih nyei. Naaiv mv maaih leiz gorngv tengx gorn mbuo ganh naaic mv haih ziangh zeiz lorqc. Mv baac dongh meih haih, dongh Tin-Hungh ceix fuqv bun meih nyei, meih zuqc ceix fuqv liouc taux bun ganh dauh. Hnangv wuom-ginv nor, wuom-ginv naaic ninh mv zeiz gorngv maaih deix wuom liouc jienv njiec liouc bun ganh dauh mienh. Yiem tin-dorngh oc, mbuo yaac mv haih dorng jaax. Yiem tin-dorngh mbuo yaac mv haih dorng jaax. Yiem Matv^taai Sou 22 zaang 30 yiemc, daic mingh nyei mienh nangh daaih wuov zanc, ninh mbuo ziouc hnangv yiem tin-dorngh nyei fin-mienh, maiv longc auv, maiv longc nqox. Maako Sou 12 zaang 25 yiemc ninh gorngv, daic mingh nyei mienh nangh daaih wuov zanc, ninh mbuo ziouc hnangv yiem tin-dorngh nyei fin-mienh nor, maiv longc auv, maiv longc nqox. Weic haaix nyungc yiem wuov tin-dorngh maiv longc auv maiv longc nqox jienv taux mbuo yiem naaiv seix zaangc? Weic zuqc yiem wuov tin-dorngh oc, mv maaih auv mv maaih nqox aqv. Mv longc auv mv longc nqox aqv. Weic naaiv yiem naaiv seix zaangc mbuo oix zuqc funx benx fuqv dongh mbuo maaih dorng jaa jauv. Mbuo zuqc benx fuqv oc. Ging-Sou ninh gorngv, maaih camv nyei sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo zieqv duqv naaic. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh duqv auv longx oc, duqv maaih cong-mengh nyei auv benx Tin-Hungh nyei fuqv. Ninh gorngv zinh nyaanh se yiem diex maac bun daaih, mv baac kuv nyei auv se Tin-Hungh nyei fuqv bun daaih. Ging-Sou ninh gorngv taux naaiv, naaiv naaic gorngv taux yiem tin-dorngh mbuo mv haih zoux naaic, yiem naaiv baamh gen mbuo zuqc cherish. Mbuo zuqc hnamv, mbuo zuqc lorz, weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc jienv haic bun mbuo, weic zuqc hnangv nor, se gorngv mbuo hiuv duqv hnangv nor yiem tin-dorngh naaic, naaiv mv benx mbuo nyei nqox, mbuo hiuv duqv doic nyei oc, mv baac mv benx mbuo nyei nqox aqv. Yiem naaiv nor benx mbuo nyei nqox, benx mbuo nyei auv nor, mbuo gengh jorm hnyouv gorx. Maaih ziex nyungc faix-fiuv sic naaic mbuo mv zeiz benx domh sic mi'aqv. Mbuo nyei hnyouv aqc ndaauv, mbuo yietc ganh hnamv duqv tong. Weic zuqc, o, naaiv yie caux ninh dorng jaa yiem naaiv seix zaangc hnangv, yiem wuov tin-dorngh mv maaih dorng jaa, yie gengh zuqc hoqc hnamv ninh. Maaih deix mienh gorngv, meih taux tin-dorngh oc, meih hnangv naaiv hiuv duqv gorngv naaic meih nqox fai mv hiuv duqv nqox oc? Yie mv zeiz zoux kauv hoqc science nyei mienh oc. Mv baac yie mv hoqc taux science, mv baac yie hoqc taux gaeng-biei caux sopv-baang. Ninh gorngv sopv-baang naaic ninh mbuo benx gaeng-biei coc oc, benx gaeng-biei. Mv baac benx sopv-faang coc naaic ninh mbuo maaih ndaatv maaih ziex nyungc, mv baac ninh mbuo nyei nqorngv-famv naaic daaih hnangv gaeng-biei ziangh hoc nor. Liuz ninh mbuo mv yienc taux ninh mbuo nqorngv-famv, mv yienc taux ninh mbuo mbungv la'haaix deix daaih, ninh mbuo cuotv diuh nyungc ndaatv la'haaix ziex nyungc, mv baac ninh mbuo nyei zien mbungv, ninh mbuo zoux nyei gong hnangv mbuo nyei nqorngv-famv naaic mv yienc. Hiuv duqv nyei jauv naaic mv yienc oc. Da'hnangv mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, yiem tin-dorngh naaic mbuo duqv siang-sin oc, mv baac dongh mbuo hiuv nyei jauv naaic mv yienc. Se gorngv ih zanc yie hiuv duqv meih, yiem wuov tin-dorngh yie hiuv duqv meih. Se gorngv yie hiuv duqv meih oc, yiem tin-dorngh naaic yie mv hiuv duqv meih naaic, yiem naaiv baamh gen yiem wuov tin-dorngh naaic hnangv nor maaih njien-youh orn-lorqc nyei dorngx. Mingh taux liemh mv hiuv duqv yietc dauh nor. Mv baac weic zuqc mbuo hiuv duqv doic. Weic naaiv ninh jienv nyei bun mbuo, yiem naaiv seix zaangc mbuo duqv dorng jaa hnangv. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo yietc nyungc naaic, mv daan gorngv zunh kuv fienx, fongc horc nyei jauv, gorngv taux gorngv daux gaux jauv, diev kouv weic Tin-Hungh nyei jauv naaic, yiem tin-dorngh mbuo mv zuqc zoux. Yiem naaiv baamh gen mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix nyei zoux. Yie hoqc taux naaiv oc, yietc nyungc. Ziex nzunc mbuo nyei maengc naaic, mbuo nor mbuo dorng jaa daaih caux mienh dorng jaa daaih lauh nor, faix-fiuv sic mv baac cuoqv mbuo nyei oc. Se gorngv mbuo kov hiuv duqv nor, mbuo maaih ziex nyungc mbuo mangc ndaauv gorx, mbuo hnyouv ndaauv gorx. Ninh mbuo zoux ziex nyungc mv horpc, mv baac mbuo hnyouv ndaauv nyei bun mienh. Mv baac zorqv mbuo dorng jaa daaih lauh deix nor, mbuo buatc wuov dauh mienh hnangv naaiv, mbuo daaih yietc liuz daaih hnangv nor, mv gunv mbuo hnangv nor, buatc ninh daaih yiem ga'hlen, buatc ninh yiem naaiv fatv nyei nor, mbuo nyei hnyouv naaic mv zeiz hnangv nor. Mbuo take for granted, janx nyei waac gorngv oc. Liuz nor mbuo hnyouv mv ndaauv bun ninh. Liuz wuov zuqc hnoi nor mbuo zoux deix haaix nyungc haiz cuoqv mbuo, zoux deix haaix nyungc haiz aqc bun mbuo. Mv baac zorqv dongh dauh mienh liemh zeih nzuonx seix nor, mbuo zuqc haiz jangx gorngv ninh mv fungc aqv. O, zinh ndaangc naaic yie ziangh jienv seix ziangh hoc. Weic naaiv naaic, mbuo mangc taux 100 hnyangx, 1000 hnyangx, 10000 hnyangx, 10000 hnyangx wuov ndaangc naaic, mbuo zuqc hnangv nor ziangh yiem naaiv ih hnoi. Mbuo maiv haih, mbuo yaac maiv qiemx zuqc zunh kuv fienx yiem tin-dorngh. Mv baac mbuo haih zunh kuv fienx ih hnoi ih zanc, longc mbuo nyei maengc, longc mbuo nyei nzuih. Dongh mienh maaih qiex ziangh hoc naaic mv zaih, mv gunv ninh mbuo maengc ndongc haaix, zoux ndongc haaix orqv, ndongc haaix waaic, ndongc haaix leih go Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo maaih qiex ziangh hoc ninh mbuo corc haih ginv sienx Tin-Hungh nyei. Mbuo zuqc mbuox ninh mbuo. Ging-Sou gorngv mbuo zoux dang ziux hmuangx yiem naaiv baamh gen oc. Njang nyei dang naaic haih ziux duqv go weic zuqc yiem fatv gauh ziux gauh njang. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo gorngv taux gorngv oc, Ging-Sou heuc mbuo zoux dang nor, se gorngv dang oix njang, oix zuqc yiem fatv nyei ziux gauh njang deix yiem go. Ziux jiez gorn ziux yiem mbuo ganh maengc, ziux yiem mbuo hmuangv doic, ziux jienv cuotv naaiv mbuo laangz zong doic. Hnangv Janx nyei waac gorngv nor, dang njang ziux duqv go weic zuqc yiem fatv ziux gauh njang. Yiem fatv nyei dorngx ziux duqv gauh njang, yiem go se haih ziux duqv njang. Jiez gorn ziux yiem ganh nyei biauv zong, bieqc mbuo nyei laangz zong, ziux mbuo nyei guoqv zong, mbuo se haih ziux lungh ndiev. Tin-Hungh paaiv mbuo zoux ninh gong nyei mienh oc, naaiv gengh jaaix haic nyei gong. Nyungc-nyungc gong mbuo maaih naaic, maaih deix nor, maaih deix mienh gorngv, O, yie duqv douc ndie-sai nor maaih mengh hoc. Maaih mienh duqv zoux nyungc gong nor, o, maaih mengh hoc. Mv baac yie sienx gorngv jienv jiex nyei gong, jaaix jiex nyei gong, maaih mengh hoc jiex nyei gong, se mbuox mienh haih duqv yietc liuz nyei maengc nyei gong. Weic naaiv nyungc gong naaiv bun taux mbuo laanh laanh mienh. Naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor zoux zorng-zengx, hnangv haaix nor mbuox mienh taux kuv fienx. Kuv fienx nyei eix leiz naaic hnangv haaix nor? Mbuo mbuox mienh oc, ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv. Yesu Giduc zuqc njoux Ziouv. Se gorngv ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv, ninh mbuo zipv Yesu zoux ninh mbuo njoux Ziouv, longc nza'baengx nyiemc, longc Yesu, longc hnyouv sienx Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax weic ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo ziouc duqv njoux. Maaih deix mienh gorngv, Yie mv haih zunh kuv fienx aah. Meih mv zoux jiex, meih mv mingh mbuox mienh naaic haaix oc. Hnangv cie, meih niouv cie nor, cie naaic meih dingh jienv ndau nor heuc mienh fongv aqc gorngv fungc aqv. Cie naaic ninh njangx jienv mingh nyei ziangh hoc nor meih goiv yaac hungh hec. Cie naaic dingh jienv ndau ziangh hoc meih goiv nor aqc gorngv, mv baac ninh njangx jienv mingh ziangh hoc nor goiv yaac haih fong gorngv fungc aqv. Mbuo nyei maengc mv baac hnangv nor, se gorngv mbuo zoux jienv Tin-Hungh gong mingh mbuox jienv deix mienh taux Tin-Hungh jauv nor, Tin-Hungh bun qangx mbuo nor, hungh hec bun mbuo gorngv taux mbuo ninh mbuo. Mbuo nyei maengc hnangv nor, yie gorngv norm taux nqa'haav laai norm fangx bun mbuo. Mienh oc, mbuo baamh mienh aah, maiv maaih zinh zoih nyei mienh yaac haih mingh duqv tin-dorngh nyei. Maiv maaih nzueic nyei jaax nyei mienh yaac haih mingh duqv tin-dorngh nyei. Maiv maaih cong-mengh nyei mienh yaac haih mingh tin-dorngh nyei. Maiv maaih mengh hoc nyei mienh yaac haih mingh duqv tin-dorngh nyei. Maiv maaih deic-bung nyei mienh hnangv mbuo naaiv oc, maiv maaih deic-bung nyei mienh yaac haih mingh duqv tin-dorngh nyei. Deix baav mbuo gorngv maiv maaih doic nyei mienh, ganh mienh ndoqc mienh, maiv maaih doic nyei mienh yaac haih mingh duqv tin-dorngh nyei. Mv baac haaix dauh maiv maaih Yesu, wuov dauh maiv haih mingh tin-dorngh. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, yietc liuz nyei maengc se dongh naaiv aqv, se ninh mbuo hiuv duqv meih, nduqc dauh zien Tin-Hungh, yaac hiuv duqv yie, Yesu Giduc, dongh Die paaiv yie daaih wuov dauh. Zien maengc se Yesu oc. Mv gunv mbuo nyei maengc naaiv seix zaangc hnangv nor baac, mbuo haih mingh tin-dorngh nyei, se gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo sienx Yesu Giduc. Yiem naaiv camv nyei ninh gorngv taux, maaih camv nyei ninh gorngv taux naaiv bun mbuo gorngv taux ziex nyungc nyei gorngv taux tin-dorngh. Nor mbuo mangc taux nqa'haav hingv 100 hnyangx yiem naaiv mingh, 1000 hnyangx yiem naaiv mingh, 10000 hnyangx yiem naaiv mingh, yietc ziux yiem naaiv mingh. Ninh mbuo mangc nqa'haav nor, nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo naaic hnangv mienh nzuonx seix mienh mbuo maaiz ndau ziangx nor biopv nyei ndau nyungc wuov. Maaih deix mbuo mv gaengh nzuonx seix mv baac mbuo maaiz ziangx ndau naaic hnangv nor. Yiem wuov tin-dorngh naaic mbuo maaih nzong ndau, Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun mbuo. Maaih norm biauv, maaih norm qongx, Tin-Hungh liuc ziangx bun mbuo, bun mbuo mingh wuov nyei dorngx oc. Liuz mbuo hnamv daaih mbuo hnangv nor mbenc mbuo nyei maengc. Mbuo hnamv gaax dongh haaix nyungc mbuo haih zoux yiem naaiv tin-dorngh, yiem naaiv baamh gen ziouc mbuo mv haih zoux yiem wuov tin-dorngh, mbuo zuqc mingh wuov. Ninh maaih ziex nyungc mbuo zoux nyei oc. Zinh ndaangc maaih dauh janx ninh heuc Matthew Henry. Matthew Henry naaic ninh fiev sou dongh wuov yietc buonv sou ninh wuov commentary wuov. Ninh fiev ninh gorngv mv dauh lov naaiv ninh jiemc nyei mv baac maaih cong-mengh guai haic, maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh. Ninh die wuov naaic jiemc haic nyei mienh, mv baac liuz ninh hnamv haic Tin-Hungh, liuz ninh Tin-Hungh bun ninh maaih cong-mengh oc, faix nyei 56 hnyangx hnangv ninh haih doqc ziex nyungc waac. Ih zanc ninh fiev Ging-Sou, porv Ging-Sou deix buonv hlo gorx haaix dauh maaih nyei, camv nyei oc. Liuz ninh buangh zuqc mv dauh sieqv dauh, mv dauh sieqv nongx nyei bun ninh. Mv dauh sieqv yaac nongx haic. Ninh maaih daaih mv dauh sieqv ninh oix nongc nor, mv baac mv dauh sieqv naaic die die mbuo naaic butv-zoih mienh. Butv-zoih mienh liuz nor ninh mingh taux ninh gorngv mbuox mv dauh sieqv die mbuo gorngv ninh oix nongc mv dauh sieqv nor. Mv dauh sieqv nyei die gorngv mbuox mv dauh sieqv, mv dauh lov naaic yie haaix dauh daaih yie zungv hiuv duqv ninh. Haaix nyungc mienh mv hiuv, ninh die mbuo haaix nor mv hiuv, jiemc haaix nor yie haaix dauh daaih mv hiuv, zungv haiz jiex ninh mbuox mv hiuv duqv ninh. Ninh nyei sieqv gorngv mbuox ninh, Die aac, yie hnamv ninh nyei. Mv gunv gorngv mbuo mv hiuv duqv ninh yie haaix dauh daaih nyei mienh, mv baac Die aac, yie oix hnamv ninh, yie oix longc ninh zoux nyei nqox weic zuqc yie hiuv duqv ninh mingh haaix. Maaih leiz gorngv ninh sienx Tin-Hungh mienh, ninh mingh tin-dorngh. Liuz wuov zanc hnoi ninh die mv maaih waac gorngv, ninh die gorngv, Meih hnangv nor gorngv, ninh mv maaih waac gorngv bun meih nongc. Ninh nongc jienv ninh auv haih tengx ninh nqox. Ih zanc oc, mv gunv 200 lengh hnyangx, 300 lengh hnyangx jiex daaih, ninh fiev duqv buonv sou daaih ih zanc mbuo maaih camv nyei mienh corc hoqc taux mv buonv sou, porv mengh taux Ging-Sou jauv. Camv nyei oc. Meih mbuo hiuv duqv mbuo mingh haaix nyei mienh. Yiem naaiv mingh oc, 100 hnyangx, maaih deix mienh zungv maaih 10 hnyangx, maaih deix maaih 20 hnyangx, maaih deix maaih 50 hnyangx, maaih deix maaih 100 hnyangx, maaih deix maaih 1000 hnyangx, mv gunv haaix zanc baac, mbuo duqv mingh buangh tin-dorngh, duqv buangh Tin-Hungh nza'hmien. Yiem wuov tin-dorngh oc, Hnangv ih zanc mbuo hnangv nor ziangh liuc leiz ziangx dongh mbuo mv haih zoux nyei, dongh yiem tin-dorngh mbuo mv haih zoux, mbuo hnangv nor haih zoux, gunv gaanv jienv zoux, gaanv jorm hnyouv zoux dongh mbuo mv haih zoux nyei. Mv gunv zuqc siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh fai ni, mv gunv oix diev kouv weic Tin-Hungh fai ni, mv gunv gorngv mbuo zuqc appreciate fai oix zuqc hiuv duqv a'hneiv dongh mbuo maaih nyei, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei fu'jueiv dongh mbuo maaih dongh jaaix haic bun mbuo. Yie loc gorngv oc, mbuo zoux domh mienh, mienh naaic nduqc nyungc mbuo haih dorh duqv mingh taux tin-dorngh, mbuo nyei fu'jueiv. Dorh jienv fu'jueiv caux mbuo mingh tin-dorngh hnangv, naaic jienv jiex jaaix jiex bun mbuo nyei zingh nyeic Tin-Hungh bun daaih. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv fu'jueiv se Tin-Hungh nyei fuqv bun mbuo. Ninh hnangv naaiv gorngv taux, yie jiez gorn buatc naaiv deix domh fangx oc, fu'jueiv Tin-Hungh nyei fuqv bun mbuo, meih nyei auv benx Tin-Hungh nyei fuqv bun mbuo. Benx sieqv dorn nor, meih nyei nqox, meih nyei fu'jueiv fih hnangv nyei oc. So yie jiez gorn bieqc hnyouv taux gorngv naaic zoux hnyouv benx fuqv, naaic nduqc nyungc dongh meih haih dorh jienv mingh tin-dorngh. Maaih camv nyungc nyei yiem wuov tin-dorngh mv haih zoux oc, mv baac maaih nyungc jienv jiex yiem wuov tin-dorngh mbuo mv haih zoux, se zunh kuv fienx. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo horpc zuqc dauh dauh jorm hnyouv mingh zunh kuv fienx. Weic zuqc Zaangc Diex, naaiv yietc nyungc yie mbuo mv haih zoux yiem wuov tin-dorngh, weic zuqc dauh dauh mienh yiem tin-dorngh nyei mienh, ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac yiem naaiv seix zaangc yie mbuo maaih camv haic dongh yie mbuo buangh zuqc nyei, dongh yie mbuo lungh ndiev nyei mienh, dongh yie mbuo buangh zuqc nyei mienh, yietc hnoi yie mbuo duqv maaih ziex baeqv cin mienh daic. Ninh mbuo nyei lingh wuonh Ziouv gorngv jaaix haic. Ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo zuqc leih Ziouv go. Mv baac Zaangc Diex, bun yie mbuo cau fiem taux ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo nyei lingh wuonh hnangv Ziouv cau fiem taux nor. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh bun meih nyei ndoqc Dorn njiec daaih daic weic ninh mbuo nyei zuiz. Bun yie mbuo maaih nyungc hnyouv, maaih nyungc hnamv, maaih qangx, Zaangc Diex. Mv zeiz gorngv norm-norm ziangh hoc yietv buangh zuqc ninh mbuo ziouc gorngv taux Tin-Hungh jauv. Mv baac dongh maaih qangx ziangh hoc Ziouv gorngv mbuox yie mbuo nyei ziangh hoc, dongh Ziouv koi qangx nyei ziangh hoc, bun yie mbuo gengh ziepc zuoqv nyei gorngv taux, porv mengh taux Tin-Hungh jauv, bun ninh mbuo buangh liuz yie mbuo, ninh mbuo hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh, maaih zeix lungh zeix ndau dauh Tin-Hungh, dongh zeix ninh mbuo daaih yaac zeix yie mbuo daaih dauh. Tin-Hungh hnamv haic ninh mbuo, Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, Tin-Hungh oix ninh mbuo caux jiu tong. Tin-Hungh oix bun ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, mv baac ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc oix zuqc sienx kaux Yesu Giduc. Zaangc Diex, bun yie mbuo mv duqv piatv norm ziangh hoc. Yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, maaih ziex nyungc yiem tin-dorngh yie mbuo mv haih zoux. Bun yie mbuo gengh haih hoqc duqv siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Bun yie mbuo haih diev kouv weic Ziouv yiem naaiv seix zaangc, weic zuqc yiem wuov tin-dorngh mv zuqc. Yiem wuov tin-dorngh yie mbuo mv zuqc nzauh, mv zuqc ngorc, mv zuqc nyiemv. Ziouv tengx yie mbuo sortv nqoi yie mbuo wuom-mueic, bun yie mbuo maaih orn-lorqc nyei yiem Ziouv nza'hmien. Zaangc Diex, yiem naaiv ziex nzunc yie mbuo maaih wuom-mueic zuqc liouc cuotv weic zuqc yie mbuo sienx kaux meih nyei mienh, zuqc mienh ging-borqc fai ni, zuqc mienh hoic fai ni. Ziex nzunc zuqc yie mbuo ganh mv daan gorngv mienh hnangv, ganh hmuangv doic hoic fai ni. Mv baac Ziouv, meih hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc yie mbuo buangh zuqc nyei sic. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv, weic zuqc mv dauh Ziouv dongh yie mbuo sienx dauh Ziouv naaiv nyungc-nyungc ninh hiuv duqv. Ninh cau fiem taux norm-norm dorngx, mv gunv faix-fiuv sic fai hlo nyei sic, Ziouv meih hiuv duqv nzengc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv orn mienh muoz, bun ninh mbuo jangx taux, bun ninh mbuo hnamv taux hoqc nqaang nyei jauv. Yiem naaiv mingh 100 hnyangx, yiem naaiv mingh 50 hnyangx, haaix nyungc gengh zien jienv bun ninh mbuo, haaix nyungc gengh zien jaaix bun ninh mbuo, bun ninh mbuo haih siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.